Bueno amigos, aquí les traigo un nuevo video y les traigo el altavoz más pequeño de la marca Trosmar. Es el modelo Nimo. Aquí podemos ver que se manejan 4 colores diferentes. En este caso este es color gris o color silver. Y aquí tenemos un color más oscuro como tipo color plomo. Por la parte de atrás podemos ver que trae algunas leyendas por este lado. Y en la descripción del video les dejaré el link de compra directo de este nuevo modelo. Su precio ronda los $20 o 400 pesos mexicanos. En el interior únicamente tenemos un cable tipo C para recargar el dispositivo, que viene en varios idiomas. Aquí, por cierto, aquí les pongo rápidamente las especificaciones para que los que estén interesados en saber más, ahí se las muestro. Y para no perder tanto tiempo en eso, vamos a hablar del altavoz. El altavoz es completamente de aluminio. Bueno amigos, aquí como pueden observar ya les muestro los dos altavoces más de cerca. Aquí vemos el color plomo y aquí el color silver o color gris. Pero también quiero comentarles, estos altavoces ya manejan un Bluetooth 5.3, tienen un alcance de 15 metros. Aquí por la parte de atrás podemos ver el nombre del modelo y algunas características más, como el voltaje que necesita y de cuánto es la batería interna. Esto también es un radiador pasivo, aquí podemos ver que se mueve, el cual ayuda a tener esa frecuencia de graves, y ya estando en una parte fija expanden más el sonido del bajo. Tienen una duración de 12 horas de música continua, escuchando a un 50% del volumen, pero saben bien que dependerá del estilo de música que ustedes utilicen. La batería interna se carga solamente en 2 horas estando completamente descargada. Ahora por la parte de aquí de atrás también podemos ver que tiene el botón de power y tiene una tecla multifuncional. Aquí tenemos un orificio que es el micrófono y la entrada tipo C para recargar el dispositivo. Para encenderlo únicamente lo presionamos durante 2 segundos. Ahí ya escucharon el típico sonido de Trosmar y ya el altavoz se pone en modo visible. Y si tenemos 2 dispositivos, para ponerlo en modo estéreo únicamente presionamos el botón de power 2 veces. Ahí acaban de observar y escuchar cómo cambió el tono y en automático encuentra el otro dispositivo. Bueno amigos, una vez que ya activases el modo de emparejamiento en modo estéreo, enciendes el otro altavoz. Ahí ya se emparejaron ambos dispositivos y con los 5 watts de potencia que tiene cada uno apreciarás bastante sonido en modo estéreo. Vámonos con la prueba de audio.